liyanyuka inani labantu abasoleke iCOVID19 kwaye amagosa ezempilo axhalabile, ingakumbi ode zokuphela konyaka. The percentage positive cases has also increased. So by all counts, this is an indication of a resurgence. The debate now is to what extent are we able to contain it so that it doesn't spread to other parts. Umphathiswa wezempilo uzochitha izintsuku ezimbini zizayo ancediswa kwinzamo zokuthintela ukusuleleka kwabantu lentsholongwane. Bese siyithethile ke into ethi sifakile isubmission ku-provincial command center ethi masivalwe ngo-10 i-taverns ukwenzela into yoba zizonika abantu ixesha elaneleyo into yoba bagoduke. Enye ingxaki kukushokoxeka kogqirha ezibhedlele kwaye umbutho iGive the Givers iyancedisa ukufumana isombululo kule ngxaki. Paramedics can do an excellent job. So we're looking at that facility also. Currently in the Eastern Cape, besides the metro here, we're busy supplying PPEs to 40 hospitals. NgoLwesihlanu umphathiswa wezempilo ulindeke ukuba andwendwele indawo ezichaphazeleke kakhulu iCOVID19 aye nakwisibhedlele se-VW. Dinglerato Fekisi, kwiindaba ze-SABC, eBhayi.